Үтүө күнэн Сахам сирин олохтоохторо бүгүҥҥү өрөгөйдөөх республика күнүнэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин салгыы сахалыы тыллаах информационный биэриини саҕалыам студия Алексей Семенов үлэлиибин манна кылгасы бүгүҥҥү сонуммут сүрүн чааһыттан Бүгүн Республика күнэ бэлиэ күнү эпидемиологическай туругунан икки сылын ураты көрсөбүт. Бэлиэ даатаны көрсө республика салалтата Саха сирэ бүгүҥҥү сайдыылаах күнүн төрүттэспит улуу байдарбыт мэҥэ пааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Саа көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутун нэһилиэнньэҕэ төгүрүк суукка трансляциялыыр буолуоҕа. Бүгүн республика күнэ үрүбэһи сылларга саха чулуу уолаттара күүстээх хамсааһыны таһааран киин сиргэ республика бэйэтин салайынар кумааҕыта баттаммыта. Ити кэмтэн ылата Саха сиригэр сайдыы суолун саамай интэриэһинэй кэмэ саҕаланар. Төһө эмитэ хаалыылаах транспортнай схемата суох киин куораттан тэйиччи сытар сиргэ маҥнайгы суолталаах хардыылар оҥоһуллаллар, сурук-бичик сайдар, типография үлэлиир Ленскэйдээҕи пархозство тэриллэр. Күөх хочоҕо маҥнайгы көтөр аал кэлэн түһэр. Норуот республика туһугар олохторун толук уурбут дьон сыралаах үлэлэрэ бу бүгүҥҥү сайдыылаах Саха сирэ. Бэлиэ күҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев саха норуотун билиилээх политическай уонна общественнай деятелэ, автономияны төрүттэспит дьонтон биирдэстэрэ Былатын Алексеевич Ойуунускай пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурда. Тэрээһиҥҥэ миниистирдэр, депутаттар уонна общественность кыттыыны ылла. Былатын Ойуунускай саха норуотун инникитин туһугар сыралаах үлэтин ыыппыта. Республикабыт түс бас дьоннорун холобура бу биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаттар, эдэр көлүөнэ ыччаттар өссө үрдүктүк тутаммыт бу кинилэр ааттарын биһиги бу республикабытыгар кыһыл көмүс букваннан суруйан хаалларыахтаахпыт диэн Ол иһин буоллаҕына бу Ойуунскайбыт аата сылтан сыл аайы суолтата үрдээн иһэр, дириҥээн иһэр, халыҥаан иһэр. Ону биһиги чуолаан бу эдэр ыччаттар өйдүөхпүтүн наада. Биһи эдэр ыччат өйдөөтөҕүнэ, эдэр кэскиллээх ыччаттар өйдөөтөхтөрүнэ бу дьоммут ааттара өссө даҕаны куруук хас да сыллар, үйэлэр тухары ааттана туруоҕа диэн Улуу дьоммут аатын үйэтитии ситимэ быстыбакка төгүрүк сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон бүгүн сүдү күҥҥэ Саха АССР олохтонун турууласпыт Максим Аммосов, Былытын Ойуунскай уонна Исидор Барахов ааттарыгар сүгүрүйэн, улуу дьоммутун өрө тутан республика күнүгэр политическай деятеллэр төрөөбүт дойдуларыгар киин куоракка баар Мэҥэ пааматынньыктарыгар мустан үөрүүлээх тэрээһиннэри ыытан кэллибит. Маныаха дойдуга эпидемиологическай турук уустугуттан сылтаан быйылгы тэрээһиннэр эмиэ үксэ онлайн ыытылыннылар. Ол эрэн республика салайааччылара сүдү дьоҥҥо сүгүрүйэн, правительство председателэ Андрей Тарасенко уонна Конституционнай суут председателэ Ким Кимен бүгүн Максим Аммосов пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Саха сирэ Саха сирэ олохтонуутугар сүдэ кылааттарын киллэрбит биллиилээх политическай деятеллэр Степан Аржаков, Гавриил Черяев, Степан Гоголев курдук чулуу уолаттарынан Бүлүү улууһа киэн туттар. Государственноһы олохтообут уонна республика иннигэр үтүмэн элбэх үлэни ыыппыт саха саарыннарын улуус общественноһа ахтан-санаан ааста. Саха сирин маҥнайгы революционер-большевиктарыттан биирдэстэрэ биллиилээх политическай деятель Степан Гоголев быйыл ахсынньы ыйга төрөөбүтэ 125 сыла буолар. Бу иитинэн кини төрөөбүт нэһилиэгэр Дьөккөҥҥө итиэннэ улууска, республикаҕа сыл устата былааннаммыт араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Кини ис дьыала наркомунан, республика прокурорунан, үөрэҕирии уонна здравоохранение наркомнарынан, Совет народных комиссаров председателин холбооччунан үлэлээбитэ. Уонна республикаҕа бу кини үрдүк үөрэхтээһин киириитигэр үрдүк өҥөлөөх диэн этиэххэ наада. Ол курдук 1933-34 сыллардаахха кини быһаччы халалтатынан кини үөрэҕирии наркомунан үлэлии олордоҕуна кини быһаччы халалтатынан бу үөрэҕирии киирбитэ. Бүлүү улууһугар биллэр-көстөр дьоннорбут ааттарын үйэтитиигэ улахан үлэ ыытыллар. Ол курдук сыллата араас хабааннаах кинигэлэр бэчээттэнэн тахсаллар, итиэннэ элбэх пааматынньыктар тутуллаллар. Ол курдук холобура бу Степан Максимович Аржаковка анаммыт пааматынньык Дьокуускай куоракка, Бүлүү куоратыгар уонна бу Чинэкэ нэһилиэгэр баар. Онтон автор, мелодист Алексей Васильев «Сахам сирин таптыыбын» диэн ырыатын арааһа билбэт киһи аҕыйаҕа буолуо. Ол курдук бу ырыа матыыбын Бүлүүтээҕи искусство оскуолатын преподавателэ 1980 сыллаахха суруйбут. Манна даҕатан эттэххэ, бу ырыаны толорууга биһиги ханаалбыт биллэрбит челленджигэр Бүлүү үгүс дьоно кыттыыны ылла. Норуот ыллыыр, сөбүлээбит. Ити олус миигин өрө тардар. Өссө суруйуохпун баҕарабын. Өссө да суруйуом. Түөрт песенник таһааттарбытым вот. Онон курдук сүүстэн тахха. 100 баара буолуо. Онтон ити биэһэ алтатара биллэр. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Онтон өрөгөйдөөх күнү сунтаардар эмиэ өрө көтөҕүллэн туран көрүстүлэр. Инникини түстүүр саха тылын сайыннара соруктаах араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Салгыы улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Республика күнүгэр сөп түбэһиннэрэн улууска төрөөбүт тыл түмсүүтэ тэрилиннэ. Манна саха тылын учууталлара, култуура үлэһиттэрэ кэнчээри ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ болҕомто ууран, төрөөбүт саха тылларын умнубакка салгыы сайыннарар туһугар үлэ барыаҕа. Чуолаан Сергей Зверев-Кыыл Уолун аатын үйэтитиигэ кини айымньыларын тарҕатыыга сорук турда. Бу олору хакылыһаҥар бопполлар. Онно улуустарга эми хомойуох иһин маннык көстүүлэр элбээтилэр. Онон бу биһиги түмсүүбүт үлэтэ учууталларбытыгар, төрөппүттэрбитигэр оҕолор тылларын хайыннаралларыгар улахан күүс-көмө төһүү буола дии саныыбын. Маны тэҥэ республикаҕа бэйэлэрин кылааттарын киллэрэр Сунтаар маастардарын уонна уустарын түмсүүтэ төгүрүк остуол тула сүбэ мунньаҕы ыыттылар. Кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин дьон көрүүтүгэр таһааран араас быыстапкаларга кытталлар, дьону кэрэҕэ уһуйаллар. Саха норуота үгэһин тутуһан саха төрүт таҥастарыгар, саха норуотун туттар тэриллэригэр хайдах үлэлэри ыытыахтаахтарын торумнаатыбыт. Оттон Республика күнүн бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ саха сайдар кэскилин онобулун иһитиннэриитэ буолла уонна бастыҥнар чиэстэннилэр. Ону таһынан тоҕус эдэр ыалга дьиэ туттарга аналлаах субсидияны туттардылар. Куукун нэһилиэгэр муниципальнай тэриллиигэ 15 сыл үлэлээтим. Өссө даҕаны бэйэм төрөөбүт нэһилиэгим туһугар төһө кыаҕынан баарын күүскэ үлэлиэм. Республика биир үрдүк наҕараадата гражданскай килбиэн бэлиэннэн көрдөрөр-сырдатар үлэҕэ өҥөтүн иһин Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сунтаардааҕы филиалын шеф-редактора Ольга Захарова наҕараадаланна. Өр сыллаах үлэм сыанабыла диэн наһаа үөрдүм. Онотон инникитин өссө даҕаны үлэлии-хамсыы, дойдубар туһалыы туруом дии саныыбын. Бу курдук бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күҥҥэ Сахабыт сиригэр тапталга билиниэҕиҥ, таптыыбыт, киэн туттабыт биһиги өрөспүүбүлүкэбит. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Чурапчы улууһугар Саха Республикатын автономията төрүттэниитигэр улахан өҥөлөөх бөтөн государственнай деятель Иван Николаевич Винокуров үтүө аатын биир дойдулаахтара туруулаһан, кэлиҥҥи сылларга саха биир чулуу уолун аата доргуччу ааттанарын ситиспиттэрэ буолар. Бүгүн Чурапчы сэлиэнньэтин киинигэр кини аатынан сквергэ Республика күнүн Чурапчы улууһун олохтоохторо үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр. Иван Николаевич бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтүн ууран, кини олорон ааспыт олоҕун, республика тэриллиитигэр атаҕар туруутугар үлэлээбит-хамнаабыт кэмнэрин ахтан-санаан аастылар. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутун нэһилиэнньэҕэ трансляциялыаҕа. Ол курдук НВК Саха хампаанньа генеральнай директора Олег Марков күнүстэри-түүннэри тутуу хаамыта хайдах баран иһэрин көрдөрөр кыахтаах стриминговай камералары туруохпут диэн Ил Дархан быһа эфирин кэмигэр иһитиннэрдэ. Билигин миэстэтигэр Якутия Хүрбэтүөт канал үлэһиттэрэ камералары туруора сылдьаллар. Онон сотору кэминэн Өлүөнэ өрүһү туоратар баараҕай тутуу хаамытын хас биирдии республика олохтооҕо онлайн киирэн көрүөн сөп буолуо. Күөх Маай бырааһынньыктарын уһун өрөбүллэригэр тэрилтэлэр кимнээҕи үлэлэтэллэрин бэйэлэрэ быһаарыахтара. Бу туһунан дойду вице-премьера Татьяна Голикова эттэ. Итиэннэ үлэһиттэр тэйиччи сылдьан үлэлиэхтэрин сөбүн бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ сааскы бырааһынньык сынньалаҥнарыгар хамнас төлөбүрэ көҕүрүө суохтаах диэн ыйда. Өрөбүллэргэ үлэлээбитин курдук ааҕыллыахтааҕын бэлиэтээтэ. Корона дьаҥар республикаҕа эбии 82 киһи хаптарда, кинилэртэн 49 Дьокуускай олохтооҕо. Мэҥэ Хаҥаласка 22 киһи сэбиргэхтэтэн дьаҥнаата. Маны таһынан Намҥа уонна Алдаҥҥа түөртүү түгэни анализ бигэргэттэ. Мииринэйгэ, Сунтаарга уонна Хаҥаласка биирдии киһи ковидтаата. Онтон пандемия саҕаланыаҕыттан мөлүйүөнтэн тахса киһи анализ анализ оҥоһулунна. Ол иһигэр ааспыт сука 404 чинчийии буолла. Аны вакцинация туһунан эттэххэ, доруобуйа харыстабылын төрдөн төрт тэрилтэтигэр быһыы бэриллэр. Бу күҥҥэ 105 тыһыынча 769 киһи быһыы бастакы эмин, икки препараты иккиэннэрин 60 тыһыынча 287 киһи ылла. Аҕам саастаахтартан быһыы ылбыт дьон ахсаана төрдөн тыһыынчаҕа чугаһаата. Горнай улууһугар 2019 25 сылыга сылларга хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программа чэрчитинэн сүүрбэ тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ тутуллуохтаах. Улууска бу тосхол иитинэн Сэргэлээх уонна МЦО түөлбэлэринэн тутуу ыытылла турар. Сэргэлээх түөлбэтигэр ыытыллар тутуулар сэттион бырыһыана түмүктэнэн, итиитэ киирэн, ис үлэтэ барар. Онтон быйылгы тутуу этабынан түөрт киһи толуйуу быһыытынан харчынан ылан атын сиргэ көһүөхтээхтэр. Так, по этапу 21 года, по этапу 20 года онон таһынан билигин икки дьиэ тутулла турар. Застройщик ИСК Сити диэн контракт тоҕуһун квартираҕа баттаммыта кинилэр кытта. Объектарбыт бу июль ыйга киириэхтээхтэр үлэҕэ диэн түөрт этээстээх икки иккилии подъезтаах дьиэлэр. Омсуо түөлбэтигэр сэттэ объект тутулла турар. Үлэни судаарыстыбаннай сакаасчык ыытар. Генеральнай бэдэрээтчик Адгезия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Бу күҥҥэ сыбаайатын үлэтэ түмүктэнэн, билигин цокольнай сабыы ыытыллар. Бу уопсайынан уон тыһыынчаттан тахха бетон кутуллуохтаах. Сэттэ дьиэбитигэр барыларыгар. Бүгүҥҥү туругунан биһиги биир дьиэбитин саҕалаатыбыт бетон кута. 19 кубу куттубут. Маннааҕы бетонный заводпут ИП Павлов Алексей Христофоровичтан ыла сылдьабыт. Уонна Чараҥтан эмиэ ылабыт. Икки өттүттэн ылабыт. Бетонмут Б-25 диэн маркалаах кутабыт. Хаамай үрдүгүн почти. Хаарбах дьиэлэри көһөрүү федеральнай программанан быйыл Сэргэлээх түөлбэтигэр эбии икки таас тутууларга хайаапка бэлэмнэнэ сылдьар. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михота, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет докумуону тутар хамыыһыйата бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн үлэтин саҕалыаҕа. Кэлэр үөрэх дьылыгар үрдүк уонна орто, орто анал үөрэх тосхоллоро бюджеттэн үбүлэнэр 4 154 миэстэ көрүллэн турар. Абитуриеннартан докумуоннары быйыл эмиэ кэтэхтэн уонна университет корпустарыгар ылыахтара. Сөбүлүүр идэни баһылыырга анал тургутуу үгүс өттө куйаар ситиминэн барыаҕа. Сайаапканы уонна ирдэнэр докумуоннары үөрэххэ киириэн баҕалаахтар анал платформаҕа ыытыахтарын сөп. Быйыл Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет абитуриеннары традиционно уонна дистанционно ылар буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, бу барыта с учетом коронавирус пандемията сылтаан. Онон вступительные испытаниелар биһиэхэ барыта онлайн буолуоҕа. Онлайн прокторин көмөтүнэн онон биһиги абитуриеннар тугу гыналларын, бэйэлэрин идентификацияларын онон бартын көрүөхпүт. Бу чааска сонуммут итинник киэһэҕэ саҥар чааска көрсүөххэ диэри.